歡迎大家嚟到 Simple A Class 嘅 YouTube channel。呢度係 Basic Mode of Simple Chords on Circle 嘅 Cyclic Chord。咁咧呢度就係有個原型啦。咁首先呢，就逐句睇。首先佢話AC is a diameter 啦。咁如果咁點樣喺個圖嗰度 show 到佢係 diameter 呢？就喺中間嗰度呢，打個交叉，然之後畫個 O 係代表呢個 O 係成個 circle 嘅中心。咁樣 diameter 係 pass through 呢個 origin 噶嘛，咁咪搞掂啦。然之後第二啦，PQ is a tangent of A 啦，咁就喺度畫個90度啦，跟住BD 啊咩 AFB 啊唔使理啦。然之後第五個 BQ is perpendicular to BD 啦，咁呢度畫翻個直角啦。然之後佢問proof 呢個 AEBQ 咧係呢個 concyclic 啦，咁樣圈翻佢啦。然之後咧呢兩個咧係90度角啦，咁即係大家都係同一個角度啦。所以咧個 reason 咧就係 exterior angle 等於 internal opposite angle。啱啱嘅內容應該幫到大家唔少㗎啦。如果大家有唔清楚嘅地方，歡迎你哋留 comment 嚟問我哋。如果想知道我哋最新嘅資訊嘅話，就 like 我哋嘅 Facebook page 啦。拜拜。